über den Helga mit Herrn Schreiner gesprochen hat? Ich denke nicht. Er muss schon tot sein. Wahrscheinlich sind das diese untoten Dinger. Warum müssen wir hier oben festsitzen, während diese Dinger im Dunkeln lauern? Hast du etwa Angst, Hans? Vielleicht. Hast du gesehen, was sie mit Fritz gemacht haben? Ich konnte Fritz leiden. Aber er hat's nicht anders verdient. Hat sich mit den Falschen angelegt. Sein Strudel war ausgezeichnet. Mag sein. Aber er war ein Sünder. Ein reiner Körper und Geist vertreibt den Teufel. Ich hoffe, dass er nicht in der Hölle landet. Ich denke schon. Genug jetzt. Wir müssen wachsam sein. Stimmt.
deeper and deeper into the rotting bowels of the earth, into the dark places that are left forgotten.
Diese Beschimpfungen sind inakzeptabel! Hoffmann, Sie gehen voraus! Mein Opa, Sie können Ihre Finger nicht vom Feuer lassen, hm? Aber diesmal verbrennen Sie die Kranken. You're that fucking American, aren't you? Who killed my hunter Rudy? I must say you're stuck. What have we here? Ja, das hätte uns etwas Zeit erspart. Ich verstehe diese Symbole nicht. Oh, Fortuna, so strange and unpredictable. I could just... I feel like I'm a child again, digging for the treasures in the woods. This moment will put me in the history books amongst the greatest of adventurers. You'll always be just another Nazi. Sehen Sie, Schreiner? Ja, aber es ändert nichts. Bisher konnten Sie weder mich noch General Strasse beeindrucken, Helga. Meine Güte, Schreiner, Sie sind ein solcher kohärenten Kacker. Hier, sehen Sie, der Code auf König Ottos Karte entspricht genau den Symbolen hier auf diesem Podest. Das ist die Kombination, Sie Idiot! Na bitte. Ja, nun machen Sie sich nicht gleich ins Sehen Sie, Schreiner? Sehen Sie? So, wer hat...
beherrscht man ein Monster. Ha! Wollen Sie es auch mal versuchen? Ich gestehe, ich bin beeindruckt. Aber warum hat König Otto dein schönes Gesicht vor der Welt versteckt? Hm? Egal. Zeit zum Fressen. Anna, bitte! Jesus Christ.
Nazi fits fucking everywhere. Here he is. Fergus. Come on, give me a hand, you lazy bastard. How's the head, Blazkowicz? How'd you find me? We got a distress call from Pippa. We found her body. They got Wesley too, Fergus. Bloody hell. Come on, miss. We have to get you out of here. Yeah, listen, Blazko. We can't change what happened. You did a hell of a job finding that folder. Which means we've got the location of Death's Head's compound. Eh? We bloody got it. Can you believe it? There's this dream. Something important. It's gone when I wake up. No time for dreams, I guess. Ah, damn it! Forgot to take a piss before we left. Why didn't you remind me, Blazko? I look like your babysitter, Fergus. Fuck it. Almost there. You sure killed that big fucking monster proper, BJ. The biggest one is still out there. This may be our last chance to topple the Nazi Empire. Now it's time to get it done, eh? And the world is counting on us and all that. No pressure. Except in my goddamn bladder. Monster never dies, no matter how many times you kill it. Just sheds its skin and changes form. I feel the weight of the world pushing me down. I try to carry it nonetheless. One last time. Then I can rest. An old woman gave us shelter, kept us hidden in the garret. Then the soldiers came. She died without a whisper. There were three of us this morning. I'm the only one. But I must go on. The frontiers are my prison. Oh, the wind is blowing. Through the graves, the wind is blowing. Freedom soon will come. Then we'll come. Shadows.
Oh, the wind is blowing through the graves, the wind is blowing freedom.